Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Isi ajan pahai nang ma? Pihai nang, pihai nang. Isi ajan pahai nang ma? Pihai nang, pihai nang. Isi ajan vote pi nang ma? Pi nang. Isi ajan aphan vote pahai nang ma? Pihai nang, pihai nang. J.I. Kathar pahai nang ma? Pihai nang, pihai nang. J.I. Kathar aphan pahai nang ma? Pihai nang, pihai nang. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. No Autonomous State. No rest. Non ba meeting along si dolo. Polling station along APHLC, APHLC Duar Amla constituency lapen polling station pen patirpi ponsi election campaign mate election awareness aphuthak labangso amei along mei kachari pon mei hai ko kehai ilitum Timung asangho lapen ilitum Vothatlangso LAC along a Vice President Babul Sagra kehai lapen ilitum Assistant Secretary Habe Lijang kehai lapen ladak Duar Amla constituency along thakthak a Secretary Indro Tisso kehai lapen ilitum ladak Punja along CC Committee a President, ilitum Vothatlangso LAC Advisor Bey Sangho kehai lapen kadokave pini ladak rong asar pen chenglok kadokave kethe keding ilitum dak APHLC pangtang rapet nangpo. Kethe keding atum aphan an tame neli nangtum aphan APHLC kachesong pajirlo. Kardom. Neli ahin pen tame lam kethan abang ke than-oji ason ta avelo asonlo. Ilitum asongja atum minan kepaklar pon-etlo nanglitum aphan. Ajahak alam chethan pon pensi neli tame pathihekpo. Athema ha Rongkhang ta non ilitum ason thakthak amei hadak an chinghong phrong asonlo. Haladak Rongkhang det ako Kopili constituency ta ilitum dam chenanglang. Si dak abang ke nanglitum aphrang pen ta chinilo. APHLC along nanglitum ladak nangkechapa-okdun ke non pen kalilo. Ningkan kethom phli aphrang pensi nanglitum ladak ke nangpangtangdunlo lapen kedamtang anta ongdung a-vote pensi ilitum dak chapalong ponlo lapen non kevangjilang MP election ilitum asar J.I. Kathar aphan abang ke nanglitum phan 100 pen phan 100 amat a-vote longpo pusi neli ning thithuronglo. Dei. Lalo. Lasi ilitum APHLC ilitum asar J.I. Kathar nangkejapon. Alangli akemang lake thangta kalilo. Iru Semsonsing Ingti itum aphan alangli akemang do. Halabangso akemang alangli kapachunkang un-e asai, labangso asai si ilitum asar J.I. Kathar abang ke nangklempi bomlo. Pini arni rat along kedam, rat aphan kahumri dam, inglong akhei keduk kelak arong alangli dode sangse kahumri dam ke lake ilitum aphan si alangli nangklempilo. Lapen alangli akemang kopilo? Ilitum a-Karbi Anglong labangso adet jongsi ilitum cheraiji pulo tangte ilitum methang kachari aron chechini nangji. Labangso alam si ilitum aphan nangthanlo. Kedamtang apor ahut ilitum aphan nangkachari atum dopiklo. Songja nangcheparjan pen, rat atum aphan vote nangchorek pen, vote chepahai pen, ilitum aphan nangkachari aphan bor-ilo sita, alanglitum aron chinine pin pensi ilitum aphan rat aphan nangchari ponlo. Lasi non ilitum asar abang ke aron kachini abangphu, aron kopima ketok alangli lang-et pen ilitum inglong aso atum aphan laso pen pit itum chepajok un-e pu alam si alang mathalo. Lasi ilitum asar itum aphan nangkethan abang ke lahenlo, aron alam. Aron pulo tangte ilitum kadokave ta hereduk dei, kalima kalang. Lapen aron aphan ke ilitum kadokave ta arkanlo. Aron aphan jongsi karkanlo pulo tangte neli noi, nanglitum noi, adai pinangji ke dei. Kalima? Dei, adai pinangji. Lasi ilitum aron aphan ilitum aron abangke ilitum chechininedet ajok, labangso aron kachechinine ajok, ilitum pini arni anta Karbi arat lapen inglong aso arat abangke ilitum keduk emai jenphratlo. Lasi labangso aron kachini nangji pulo tangte ilitum chethan nangkokpo. Kachethan ke lahenlo je Bharat adet aphrang ke recho atumsi kachari. Bharat adet pita aphrang recho atumsi kachari. Lapen recho atum amethang methang adet, amethang methang alongle phelang kacheraiji aphan halatum along recho along military do, recho sepahi doji. Lasi hala recho sepahi ke-ongnei, ingnar ke-ongnei, alosai ke-ongnei, anuke nupak ke-ongnei abang, hala henlo kangtangnei arecho lo aphrang ke. Lapen labangso recho, kaprek arecho aphan arnutdet un nangji. Lalo pulo tangte alangli henlo kangtangnei arecho lo, lapen hala kaprek arecho alongle phelang ta labangsi cherai dam-et titi. Lasonsi ilitum theklonglo ke dei. Dei. Lasi aphrang swadhin longle ako, Bharat swadhin longle ako ke recho atumsi dak charilo. Recho atum charilo, kaiketa ron kachedan duke dak la longle kachithi, long phelang kachithi, kadokave kaita aduk pajang phlunglo. Ere kadokave ta theklonglo. Ilitum ke ajahak atum ke TV alongsi, cinema alongsi theklong chotlo ke dei. Seta cinema along ahok alamsi paklang ke dei. Recho atum kechedan kaita losai kapangplong, ingnar kapangplong, aduk pajang phlung. Halaso pirthe ahut dei. La recho atum charibom aphi abangke komat atumlo kevang? Areng kelok atum. Areng kelok atum konat penlo kevang? Ha England, London pen. Halatum vang pen kopilo dak nangkeklem? Halatum nangkeklem abang ta amethang adet, amethang akhei kachepaplangji aphansi halatum nangkeklem. Pilo nangkeklem? Bihar bepar si nangkeklem. Dei, mo pen ilitum asongja ta pulo ke dei, itum ta dukan kulat kadokave do nangji pu he. Lasi British atum abangke ningkan 200 aphrang ladak ilitum non dobom athai abangke aser arup keme nainai. Lapen ilitum kopipi ma la jangsai pen chenglok rup kadokave keme nainai ke halatum ke ponlaplo. Amethang adet kachepaplangji aphan. Seta ilitum halabangso ahut ke emethang adet longlelang. Swadhin adet kalilang itum. Lasi swadhin adet kalilang apotsi ilitum ejakong ave, dukpik hangjang. Lapen areng kelok atumsi itum kopipi ma, itum ahormu mesen mesen do-an, aser arup pen chenglok, longle arlo kopipi ma kepurme pen chenglok, kadokave latumsi nangponpilap. Lasi lahai nangponpilap apotsi ihut apor ahut Mahatma Gandhi pu netum arjulonglo ke dei. Mahatma Gandhi nangcheklanglo, Bhagat Singh atum nangcheklanglo, kaprek kaprek asongja atum nangcheklanglo, labangso areng kelok atum jongsi ehem erit episo isu ta virdun-etpo pusi halatum ta areng kelok atum chedamnoi, netum aphan dak swadhin det nangpinoi. Mahatma Gandhi atum chehanglo ke dei. Mahatma Gandhi ta thekser abangphu apotsi alangli ta areng kelok atum dak nangdo nangne pusi ape ari chephlok-et ke dei. Choipe ta areng kelok atum kethak achoi chingchoiche pu ke dei. Lasi non pini arni kadokave atum Mahatma Gandhi akumlin theklong te areng angse dei ke dei. Kalima, areng angse dei, kopi apotlo, amethang adet kachehangji aphansi ape ari chephloklo alang ta. Dei, lalo. Lasi halaso ahut Mahatma Gandhi atum det kehang sikpiklo, amatsi British atum ta ke-un-elo, pasiksakpiklo, ser phurdamji pupo, paphurlongledet titilo, tondun phrong titilo, amatsi netum ahoklo to netum chedampo. Dak netum klemklelo pu lahe. Amatsi halabangso ahut tribal atum aphan British atum areng kelok atum ethe alam nangkipu kangdo. Inglong aso atum an, netum ke non ladak nangtum India pen Bharat nangtum nong swadhin longlelang, seta netum laso adet pen netum ke hem kachedampo. Hem kachedampo apotsi netum damjui aphi, a-Karbi atum aphan, a-Naga atum aphan, a-Kuki atum aphan, a-Rengma atum aphan, keche kebe atum nangtum aphan nangchenekpikji pu areng kelok atum itum aphan nangpukanglo. Ahok ta ahok. Areng kelok atum along halaso ahut police do, army do. Seta itum Bharat ke swadhin longledet nang apotsi police ta ave, army ta ave, thang ta ave. Dei, Amatsi areng alok atum nangpukanglo, nangtum aphan netum ha England pen tame nangchelangdunbomji, nangcheraidun, nangcheraikomdunbomji. Sita nelitum, netum areng alok atum nangtum aphan isi ajakong nangtekangji, laso ajakong nangdengdun nang pulo. Amatsi areng alok atum pulo, labangso ajakong ke lake isi Crown Colony pu ajakong netum nangtum inglong aso aphan nangtekangpo pulo. Lasi halabangso Crown Colony puke itum kadokave ta chinilo, Crown puke ser aphutup, ha England London along arechopi atum aphan tikup aphutup aphansi Crown pulo. Lasi halaso Crown si Colony pu pinchonglo. Colony puke isi ahem pu, amuluk do, aphai do, ahem kekim aphansi isi colony pulo. Lasi laso ser aphutup Crown Colony ajakong nangpipo, nang ingkai pikangchen pu inglong aso kedo athai an. Laso aphi lo tangte keche kebe atum nangtum along nanglut longlelo, nangchejokdun longlelo pusi itum aphan nangpulo. Amat itum inglong aso atum an, a-leader atum ta mathalo. Mahatma Gandhi atum ta non sadhin hangbomlo. Jongsi labangso sadhin longlo pulo tangte, latum alongsi netum dodunpo. Areng alok atum nangtang tekangji ajakong a-Crown Colony abangke netum nangdengdundelo pusi halaso ahut pudunkoklo. Ihin pen abangke akeme, ihin pen abangke akeheno. Dengdundet pusonte, halabangso ser aphutup ajakong dengdundet pusonte, pini arni ilitum India detpi arlo ke dodundedetpo. Emethang adetpi si dokokpo. Dei, sita halabangso ahut dengdundedet pensi pini arni itum India detpi along non mat dodun longbomlo. Lalo ke dei. Lasi halabangso ahut penta, halaso ahut ke Sixth Schedule ta toktelang, Bharat kachari adet ahongbidhan ta toktelang. Recho atum, areng alok atum ajakong pensi itum aphan labangso nangkajinso asai abang nangputekanglo. Ta dengdundedetlo. Lapen ilitum British atum damjui aphi, ningkan isi aphi abangke, 1947 aningkan abangke, 1947 aningkan abangke, India sadhin longlo ke dei, Bharat sadhin longlo. Sadhin longlo aphi pen abangke, areng alok atum pulo, netum dak ningkan 200 nangkacharibom ason kaike mat ron mai, nopak noke chirung ham nangtum kachedan lok ke lake nangtum adet rengre. Nangtum adet jongsi chariji, nangtum adet jongsi mesen pen chari pulo tangte, nangtum methang kachari aron chetok ngoipo. Amatsi halabangso ahut British atum kipukang ateng pensi India along tame inut thekser abang Doctor B R Ambedkar aphansi la India adetpi kachariji aron patoktoilo, ningkan hini angbong la India Constitution toklo. Lahenlo. Lahenlo kangtuinei aronlo India adetpi along ke. Prime Minister of India, President of India, kadokave ta labangso aron ke arkan un-elo. Lahenlo kangtuinei aronlo. Lasi labangso a Doctor B R Ambedkar atum ningkan hini angbong labangso lo thui, labangso hongbidhan tokbom ahut, nihang nirep kadokave India angkangpi along phuribom vangbom ahut, laso ahut ilitum Karbi atum aphan ta nangtheklong. Bihari aphan le theklong kali, Bongali aphan le theklong kali, Marwari aphan le theklong kali, halabangso ahut itum Karbi atum aphan nangtheklonglo. Karbi atum aphan theklonglo, halabangso ahut Karbi atum apindeng sumpot do. Karbi atum amethang alam kedo, alam kedo. Karbi atum amethang kedo kethak ahem kachikim amethang aniyom niti do. Lason theklong. Lason thakthak Tiwa aphan ta theklonglo. Amethang apindeng sumpot choklim do, alam aki ta do, lapen amethang kedo kethak ta Karbi atum pen halatum ta cheprekchen. Kuki, Rengma, Naga kadokave ta lason theklongsi Ambedkar abang mathalo. Labangso kekom hek a-Karbi aphai atum, areng kelok atum ning ke latum aphan kachinghon kang apot, latum aphan labangso hongbidhan arlo jongsi ajakong mate a-rights jokdun rup pulo tangte, latum aphan malom sovet aporsi kengsang atum pavirdetji pusi mathalo. Kalang ke dei, itum Bongali pen kachedan ke ajakong ave ke dei. Lasi halatum pen pachingbar un-e, halatum ke amuluk ta akuti kuti amuluk do. Ilitum ke non ta lakh 10 bak si dolang Karbi Anglong, lakh 7 bak si dolang non ta dei. Lasi akuti pen itum lakh 7 ke kosonlo kachedan unpo. un-e, lasi latum aphan rehai nangji, lasi labangso constitution tokbom ahut Karbi Anglong aso atum aphan anke ladak ke jokdun rup nangnelo, lasi latum aphan abangke la Sixth Schedule ahongbidhan lake Inglong aso aphan semar pinangji. Mathatha. Ilitum aphan nangkerai ajakong mate ladak si itum aphan nangpilo. Lasi Ambedkar atum, J J M Nichols Roy, inut Khasi Reverend amonit, alangliphan si adaito pilo, la tame 1959 aningkan ke ketok ketanglo. Jo. Lasi Sixth Schedule mantulo ketok, nangtum mathatha. 1959 aningkan an. Non ke 2024 an tanglo di. Ningkan 70, 75 angbong labangso lo thuipip choi. Jok ta nangthan abang ave ilitum aphan. Jok ta nangpachini abang ave itum aphan. Seta Bharat adetpi pen abangke itum ajakong kelong ke ladak pensi ajakong kelong. Jo. Lasi ilitum asar, inele itum Sixth Schedule, Sixth Schedule pu kemon-e kali. Itum aphan ajakong ladak si nangkipi. Lasi dak si nangkipi pulo tangte, itum kadokave ta chini-et nangpo kadi. Kali ma? Karbi atum ta chini nangpo, Tiwa atum ta chini nangpo, kadokave ta Sixth Schedule aron ke itum chini-et nangpo. Lapen aron pen pete, det kachari aphan chokche pulo kadi. Aron pensi kachari pulo tangte aron ke itum chini nangji. Lasi labangso aron itum langsi nang tangte. Neli non ta thanverlo, ladak ta ako nangthan thu nangkok lepo. Ilitum lake India detpi kachariji aphanlo. Labangso kachari aphan pusi number isi Article 1 along dak toklo. Nangmethang adet amen chi-ir noi. Number isi pen itum aphan ajakong nangpilo. Pini arni ilitum dobom adet amen India pu irlonglo kadi. Jongsi ladak jongsi nangdet amen India pu kachi-ir noi pu ajakong nangpipe pute, itum adet amen India pu irlongledetji. Irlongledetji. Seta hongbidhan pensi nangkepilo apotsi itum India pu amen ir undetlo. Lapen la irdet aphi, pini arni anta pi apotlo, amen jumi muchot dolang mene pu pi apotlo lar thuthedet ke. Lar un-elo lake. Athema, komatne a Prime Minister ingtang-o, komatne a President ingtang-o, pensi aning hangling keklem pu un-e. Jonghe ingtang-o, jonghe President ingtang-o, jonghe Prime Minister ingtang-o, la hongbidhan ateng pensi chari nangji. Election kehai atum. Lasi, ladak ketok ateng pensi India amen ta lar un-edetsi pini arni anta, ilitum hongbidhan number isi ateng pen, India pu amen itum chi-ir longbom. Lalo kedi, la ke ante detpi aphanlo kedi. Tangte itum la, Karbi Anglong lapen itum detso aphan kopilo nangpi. Detso aphan pulote la Sixth Schedule lo kedi. Sixth Schedule along dak angdengpi isi along kopilo ketok. Non ason itum dak tok phronglo, Karbi atum an tok phronglo, lapen tribals atum an dak Karbi Anglong, a-Garo, a-Tiwa kadokave ta itum along nangdodunlo. Labangso Garo, Tiwa lapen Karbi atum aphan kachelangji aphan, kesung pen kachepajokji aphan, nangtum methang ahem aduk ave reng rit kachelangji aphan, nangtum dak chongmaipi ahem chesemar noi. Kachingvaiji ahem chesemar noi. Dak paragraph 1 pen nangpilo ajakong. Angdengpi isi pen ajakong nangpilo. Lasi hala dak Diphu along itum Karbi Anglong District Council mate Autonomous Council pu ahem do kedi Diphu. Halabangso kekim long ke la paragraph 1 ajakong kelong pensi itum kim longlo. Karbi atum aphai ong muchot pu apotsi hala council amen abang Karbi pu amen kejok longlo. Lasi lake number isi ajakong pen itum kelong si hadak pini arni anta kekim longlo. Lasi itum kadokave ta chini nangji. Jongsi ilitum Sixth Schedule ajakong longdunde pusonte ladak angdengpi isi paragraph 1 ateng pen ajakong ke itum longledetsi pini arni Karbi Anglong Autonomous Council pu kalisi Bongali Autonomous Council, Bihari Autonomous Council, Nepali Autonomous Council pusi cheplangdet tahailo. Seta itum aphan la hongbidhan ajakong nangkeraidun pen pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pu ahem hadak itum chikim longlok. Hongbidhan ajakong lo kedi. Komane ning hang lar vong vong-i pu lar un-e. Pini arni Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey pen kaprek kaprek kedamtang an tame kopi apotlo amen lar haihedet ke. Kelar haihe ke ladak number isi along ketok dokok. Jok election pen kehai atum seta labangso aron ke arju nangpo, labangso ateng pen chari nangpo pu ketok dokok. Choklo ke dei. Te ahem itum council hadak dolo, itum kesung keboi kacherapji aphanlo ke dei. Angdeng pehini, angdengso throksi itum damthu nang. Haladak kopilo ketokthu. Hadak ketokthu abang ke lapu henlo. 26 serang hoi dolo halabangso ahem along. Council along 26 serang hoi dolo. Labangso serang hoi along kangnidunji, arlo kangnidunji atum ke lake tribal atum chotneng pusi itum Sixth Schedule along ajakong nangpilo. La-an ta kalilang, hala bang 26 serang hoi along kangnidunji atum aphan vote epak pen kangvaiji atum anta keche kebe kalidet nangji. A-Karbi, a-Tiwa, a-Garo atum chot nangji pusi ladak paragraph 2 sub paragraph 7 along ajakong itum aphan nangpilo. Thedung ajakong lo ke dei. Sita pini arni Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council kopilo cheplang ke? 26 serang hoi along haladak kangnidun atum do, kaprek ke keche kebe atum. Tiwa atum ason kangnidunji ning anghoi along pini Pawan Kumar Rai si hadak ingnidun rong. Dimasa atum pen kangnidunji ning anghoi hadak Ojit Dey, Bongali amonit asonsi ingnidun rong. Lake la Sixth Schedule aron karkanlo pusi nelitum dak jongbomlo. Alanglitum kangnidun ajok, Pawan Kumar ason, Ojit Dey ason kangnidun ajok, pini arni Pawan Kumar ason son ke Karbi arong chingthur nangji, tribal arong chingthur nangji puke mathathelo ke dei. Nekhai, Bihari akhai chingthur nangji. Nekhai atumsi tractor ta longchot nangji. Nekhai atumsi IY ahem ta longchot nangji. Nekhai atumsi Jal Jeevan Mission along ta longchot nangji pusi Pawan Kumar ke chamathai ke dei. Kalang ta kalang non. Bihari atum along damoi. Adon tin ta tractor do. Adon tin ta abangke cement ahem. Adon tin ta abangke kaprek Jal Jeevan Mission alang long. Kopi apotlo latum aphan dodun longle pin nangji pu atum aphan le pado longlok ke. Lasi APHLC pen ke chesongbom. Lasi APHLC atum rat aphan than damlo. Sixth Schedule Songbidhan ateng pen ke voter list kangthan ajakong do. Do ke dei, ningjelo ke dei. Ningkan phli phlo aphrang na ningjebomlo ke dei. Lasi nelitum kaningje thap kanane pen kapahan jalan kali lake. Sixth Schedule along ketok ateng pensi keche kebe atum aphan council along voter list kangthan nangji pu asai abangke keklem ajakong kelong. Lasi labangso ajakong dokok apotsi, ilitum asar J I Kathar chinidet apotsi, Tuliram Ronghang aphan tame alam pachini damlo. APHLC amahang thekthe ako pen tame pachini damlo je CEM akehai Congress a government dobom ahut nangli voter list kangthan ajakong do, Sixth Schedule ateng lake paragraph 2 se paragraph 7 ateng pen ke. Lasi nangli klemdetnoi pu Tuliram Ronghang aphan itum asar ingsamjin pen alangliphan pare damlo. Halaso ke itum party akam ta klemklelang. Amatsi Tuliram Ronghang klem haihedet. Klem haihedetlo. Chiklo jon throk inghongdet ta klem haihedetlo. Chiklo jon throk aphi abangke itum ove kimi riso ejang atum, nane ne kacharli do atum hai atum abangke aning kanglo, aning punglo. Itum aphan nangpi ajakong klemkledet pu pusi pe ari chephlok pen chesonglo ke dei, ha Diphu dei. La-an ta klem haihe, la-an ta klemthuthe. Karbi atum aphan chijinsothe, chijinso apor ave Tuliram Ronghang abang. Amatsi Guwahati High Court ta case pidamlo ke dei. Case pidamlo, bang High Court atum ke kelang ke aron ke dei. Aron ke la Sixth Schedule bang ingpurvaklo. Paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen nangtum chiklo jon throk angbong pen voter list keche kebe atum aphan ingthanra tribal atum detle voter list chesemarnoi pu order nangpidetlo ke dei. Order nangpithudet Tuliram Ronghang chiklo jon throk angbong klem nangpo ke dei. Chiklo jon throk angbong ne klem un-e pulo, chiklo jon throk apor chohangthulo. Te ningkan isi damjuilo ke dei. Te ningkan isi padamjui pen pini arni an ningkan throksi lo, alangli klem haihedet kangjanglo. Pulo tangte hamaino keche kebe atum aphan voter list kangthan asai si alangli keklem haihe. La-an ta itum ningkan throksi inghong-etlo. Jongsi ilitum inghongthubom, alangli keklemkle pu chinilo ta itum chonghongthubom alang pulo tangte lake itum rat atumsi kilulo ke dei. Kalima? Itum asar J I Kathar Nangklempipo pu nangchechak-etlo kadi. Nangchechak-etlo. Alangliphan lapen High Court pen order ateng ke chiklo jon throk vetji. Aningkan ningkan ta nangne laso akam. Chiklo jon throk angbong patang nangji pusi pu apot, chiklo jon throk ke patangdetpo. Sita ilitum asar pini arni anta itum rat ajakong pi-un-edetsi alangli klemkledetlo. Lasi non kevangjilang apor jongsi alangli ingtangkring ahut itum alangliphan la kisi arjan pen jongsi itum pahai pulo tangte alangli keklemvekpo pu ke ning theklong na chok. Kali mati? Lalo. Lasi ilitum aparty lake bang national party ason aparty kali. Ilitum aparty lake kaprek kaprek aparty aso ason ra. Kopine sanglin pho keron aparty, kopine hala paikhana aso keron aparty, kopine Orunodoi tongho ke PM Kisan tongho lahai keron aparty kali. Nelitum chini, nanglitum dak do-an ta Orunodoi apoisa chiklo jon pen pharo krehini le longdunver sita nanglitum reng-i. Rengre di. Ante ilitum aphan non kedamtang ningkan pho bak dolo itum aphan sanglin pho nangkeron di. Te ilitum dorlo ma? Dorde di. Dorde. Ilitum aphan ningkan 100 le la sanglin pho kenangron len sita ilitum chingthur un-elo. Kali ma? Chingthur un-elo. Lasi labangso National Party atum abangke ilitum aphan nangkeklem ke sang ta nangpiverji. Sita nangliphan nangpachingthur un-e asang si nangpiji. Orunodoi apoisa ta nangpiverji. Sita la pharo krehini pen apoisa ke nanglitum konatlo keleji ke? Nohok ta le-i-e ke di. Le-i-e. Lasi APHLC atum, ilitum asar J I Kathar nangchechaklo. Jongsi APHLC jongsi power vang ma, APHLC jongsi Parliament along dodun ma, APHLC jongsi Guwahati Dispur along MLA ingni dunlong ma, APHLC jongsi ladak Council along ingni longlo ma, angton tribals atum aphan anke adon tin ta voreng avarsai inut ke pivekji pu nangchechak-etlo ke di. Thedung akam kalilang ma. Thedung akamlo ke di. Edon pen inut le sakuri don ta itum kopilo kamatha nangji kedo ke. Chiklo jon vangsi 40,000 itum longverji ke di. Sita itum aphan sanglin pho ke lake lake ningkan 100 le nangpilet ta itum chingthur un-e. Sita voreng avarsai edon pen inut nangpi ke itum dak pen ke itum chingthur unji. Kali ma kalang di. Lasi la voreng la sang nangkeron aret, Orunodoi nangkeron aret ke nangtum ningkan 100 ta dukver noi. Laso aphansi nangkeron chot. Lahai kaduk ta itum ning chibi nangji. Di. Lasi jongsi ilitum dukver nangnelo pulo tangte ilitum APHLC akemang pen abangke itum pachundun nangji abangke nangsot. Kopi apotsi voreng avarsai nelitum nangpidetji pu nangchechak un. Non nanglitum mathatha. Voter list ke council ingni lon te ingthan-etpo ke di. Itum tribal atum si voter list dochotpo ke di. Dochotpo ke di. Sakuri nelitum paklangpo ke di. A-post itum 100 bak a-post paklangpo kecheng ako di. Mate 1000 bak paklangpo di. La 1000 a-post along kejokdunji aphan anuttin ta voter card nangji di. Voter card kedoji komatlo, Karbi atum, Tiwa atum, Dimasa atum, tribal atum ansi voter card dochotpo ke di. Londe sakuri ta latumsi jokdun chotpo ke di. Bongali atum nangjokdunji pupo voter card avedetpo ke di. Nepali atum nangjokdunji pupo voter card avedetpo ke di. Anga sakuri ke nanglongdetlo ke di. Kelongji komatlo, a-Karbi atumlo, a-Tiwa atumlo, a-Garo atumlo, itum chithi jokplot pensi longpo. Chokche ke di. Lapen lahai asakuri adorma kipiji aphan, adorma kipiji aphan ha Delhi pen poisa kapanong ke Tribal Affairs Department along. Tribal atum aphan kapachingthurji aphan pu a-department along pensi apoisa ke kevan. Di, Delhi pen ke itum tribal atum aphan kapachingthurji aphansi apoisa ke nangkelo. Ladak Karbi Anglong abangke itum aphan kapachingthurji apoisa pensi Bongali arong kelo, Bihari arong kelo, Nepali arong kelo. Si APHLC jongsi vanglo pulo tangte, ha Delhi pen apoisa vanpo, kipiji Karbi atum aphan, Tiwa atum aphansi pichotpo. Ha pu-an ke itum than-etpo. Choklo ke di. Lapen itum aphan thangta nangpu un-e. Kopi apotlo hapu lason apoisa leledet pulo tangte, lake Bihari aphan kapanong apoisa kali ha Delhi pen ta. Di, kethakdun athai to ke ante. Lahenlo. Lasi la aron ateng pensi itum klem nangji. Kedam apor, kedamtang apor ahut itum aron pen keklemkle ajok, itum ko-an ma kelong ning ajakong ha keche kebi atumsi nangponpi-etlo. Pini arni ilitum lo charli athai mesen ave. Sumila Ronghangpi ilitum ladak pen lo kedi. Duar Amla pen lo kedi. Non ta ilitum kaita chikimo nangkoklo. Alangli an aduk kedo. Lo kacharlidunji aphan, doctor engineer kemanji aphan, doctor engineer keklemji aphan, alangli ha kengsang ahem lo charlidun nanglo. Seta lo kacharlidun pen alangliphan pini apran armutdetlo kedi. Lason thakthaksi menang an dolang. Sumila Ronghang pusi amen klangchotlo. 200 sose a-Karbi osomar non ilitum amumar atum lahai latum aphar non hadak Nagaon alongsi do-etlo. Nagaon along kedo latum joikeji puton ilitum mathama. Kesung thektik lahai osomar atum. Lasi lahai kapajokji aphan nelitum Karbi Anglong ladak council chari longlo, dak assembly along lutdun longlo tangte arong tin non LP school kedo anta ME school ta nelitum dak bipo. ME school bidet te ha class 10, class 11, 12 kacharli aphan ta konat anat ma junior college kenangji ta nelitum ladak keklemji aphan bor-ipo. Seta pini arni ke ilitum ingdeng phli an charlipo, ingdeng pho throk kacharli a-school ave. Kali mati, anke cheterek nangpo ke dak pen. Dak pen cheterekpo, anke dak pen lo kopi tong cheplang indi thang pu thekthe. Lasi lo kacharli athai ta men itum chelangpon pamepo, lapen kapachingthurji aphan Bihar bipar kadokave keklem unji aphan, kadokave aphan tame APHLC jongsi power vanglote itum asar nangthanlo je, la sarpimar atum aphan non self help group pule punoi, la BJP atum le kachechak suri kep kep nangpi pu he. Ladak abangke APHLC atum ke a self help group tin aphan tame lakh isi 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 lason kipi aphan ke bor-ipo. Lake sarpimar atum tame Bihar bipar kapachingthurji aphanlo lake. Lason thakthaksi ilitum non kam keklem apor, sai kachotiki apor, ilitum tractor ave. Kaprek kaprek a power tiller haihui ta itum rong along ave. Dochit ta ilitum chetangte. Lasi lahai kheti keklem along tame kapachingthurji aphan ilitum agriculture development project thedung thedung a project nelitum vanpo. Ha Delhi pen vansi khei sai kachotikiji atum aphan an tame nelitum tangka maha tame rehai pidunpo, komatsi katiki un nai nai ma lahai nelitum langponpo. Lalote ilitum chingthur thedetji ma? Chingthurpo kedi. Lalo. Lasi kachethan ning dolang. Seta neli pini abangke pali dam-o-edetpo. Non ethe alam neli than thuntung, ethe theni ho. Ilitum APHLC atum kedamtang apor anhat abangke torch arjan pensi itum election sundunbomlo di. Kadokave ta ning do kedi. Non abangke labangso a torch kapatur rong rup arlo pachimitmitdet ajok rat atum anta thurpaklo kedi. Kalima, kangtingsang arat atum aphan me kapakhelan dam, torch kapatur dam pen ningkan pho throk dode sangse pini itum angthek nangklanglo kedi kachingrum. Kalima, lasi labangso a BJP atum, rat atum nonke ningkan 70 sose kedip joi aron labangso a torch pen pakhelansi rat atum non chinitanglo. Labangso kachini ajok aning kekang, aning kepung. Labangso aning kepung BJP atum lapen Tuliram Ronghang atum nangkeklemdun abang kopilo ma? Ha Meghalaya along Mendipathar pu ahomosti, haladak MDC klemdunbom a Garo aphan dak Karbi Anglong vansi torch arjan pen nangkapathurdun aphan non nangklemdundet. Halake Garo monit, itum alangphan sorsa nangne he, alangli kachinine apotsi alangtum alam poisa pen arjudundetlo. Tura pen alangphan vansi ladak non ilitum torch arjan nangpachethidunlo. Lasi labangso a-ot ke nangkeklemdun ke lake Tuliram Ronghang ilitum APHLC aphan nangkaphere lapen rat aphan nangkaphere ajoklo. Torch arjan si kejok-etji alam dok mati di. Lasi torch arjan along nangkapasiksakdun aphansi hadak Meghalaya along a Garo aphan vansi dak Karbi Anglong along GSP pu nangpaklemdunlo. Lapen a Garo aphan ta nelitum birta lo, a-ot adur ta ke nothektik arleng pusi nelitum arjulong. Haladak nanglitum anta arju tame, Mendipathar pen pu laso a Bernard Sangma kevang. Hadak ta bang kabisar batai batai lo pusi nelitum arjulong. Lasi nangtum ning bi nangne, ilitum torch pen keklem ning asai an, rat aphan kapachini asai an ke ningkan 6 throksi itum patang-etlo kedi. Tang-etlo mo? Ma tangtelang ma? Ketangsi pini ta dak ta APHLC nangkebat akele thu-an lo ke hodi. Kangbak thu-an lo ke dei. Lasi non abangke torch pen kapachini asai abangke itum ke ington thukoklo. Jongsi nangji te lason a-torch barak ke cherai detnoi pusi nelitum ke hodai thukoklo non BJP aphan. A-torch ta kebanlo ahoklo dei. Ningkan throk throksi a-torch keban eng mati ho. Itum ningkan isi an ta rop-et ke dei. Mati ne paklo patet patat a, mephuk pachet pachat do mati dei. Non ke lake akithulo. A-battery ta itum ta kenam seletlo, kithulo si, laso torch non BJP aphan, Tuliram aphan hodai kok. Non alangtum klan ta klan inno, jat ta vi inno, non nohok ta meeting ta ave, thang ta ave, ingsam iri. Kali mati? Ingsam iri. Lasi Election Commission of India. India adetpi election MP. Labangso election kebi atum lo, Election Commission of India. Mate ECI pulo. Lasi ECI atum itum aphan kopilo nangputhu. Nangtum kedamtang apor an tame nangtum methang kachesong. Torchlight pen tame nangtum paklanglo, lapen aron rat aphan kethan nam ke kangthanji asai si nangtum keklem. Si kangthanji asai pulo tangte, torch pen ke ingthanlo, kangthanji ke la kisi pen ai. Lasi, la kisi abang itum longlo, la kisi pen abangke itum asahan pahai pen itum kangthan asai abangke mo het jong neli pipi ma kethan, laso ateng si klemponpo. Choi ke dei. Lalo, lasi non 26 abangke nanglitum anta hala torch barak aphan ke pharai rina. La kisi kosonsi kangtip mei ma, la aphan si nangtum ingvai nangpo. Choi ke dei. Lalo, lasi ning chibi pamenon, ilitum aphan Arnam tame nangkerapdunlo, ilitum kangthanji asai si keklempo apotsi, a-symbol ta kopine a-balting ta nangpipedetlo, non ke oso chihing da udat ke dei, bang kethom dokokpo. Bihari bang kethom si dorong non ke, oso chihing avelo. Lasi itum ke lahai ta chokche, kenangvek ke kangthanji aphan bonte kisi pen, dei. Lapen kisi ke kadokave ta kenangsot. Kangthan asai an kenangpo. Pini arni mo ilitum. Nanglitum aphan hem, hemso itum kimke pulo. Hempi mo nangkimpo. Hem kethe nangkimpo. Labangso hem kangpui aphan ke cho pen ke phitang thanthelo ke dei. Kangthanji ke kisi pen. Kisi otvek ni. Dei. Lasi labangso kangthan asai ke itum keklemji ason dopiklo. Kechengsi voter list ingthanpo. Laso adun keche kebe atum longle patta aron re pen kedo la ingthanpo, lapen voreng avarsai ko-an ma keche kebe atum nangkethidun, lahai ingthan-etpo. Lasi akeme asai si nelitum klem-ipo. Lasi la kadokave alam than pensi neli kadokave aphan kachoro pajir pen la-an jai si neli lamthe pajut-ikoklo. Kardom. Chorolo, ilitum a-president mate ilitum alohi sarpo. Sitame ilitum aphan klardak, WhatsApp.